Arjen Robben, impandla-ke lena, eyi laligijima-ke leli khehla leli, zwana lishesha kanjani maliyokora. Buka, buka, bheka, lingena nabo. Hey, bheka ukhipha, ukhipha usewe kangaka, bukhipha. Eyi ngeke, ayabona inkunzi, buka, buka, ivalisa 3 same time, buka. Hayi, kwakuyinkunzi le. Lena ibiyenza sure ukuthi ibhola libeke eduze kwepholi, yenzela ukuthi noma athiwa hlampeni ibhola ulitholile, kodwa nawe wena khipha unqubuzeke ngesiphongo epalini. Buka nje, buka, buka, bheka. Hayi ngeke madoda. Hey, hayi, ayifast kakhulu lempandla le. Ha, buka, bheka. Hey. Hey, hayi, hayi, kwakuyinkunzi le. Buka. Hayi. Hayi, ubengancengwa sidala ukhipha lapha. Buka i-top, imbeka kwi-top corner lapha. Lapha wayeseneyinwele ke engakaqothuki.